Inpe lor lakour. Kwizinn enn tipe. Alor, kouma zot trouve, bann proze ki nou ti'nn anklanse alaswit de bann gro lapli ki ti'nn tonbe, ti ena siklonn. Donk, momem, mo ti'nn vinn fer sa enn vizit. E mo bien kontan zordi ki mo konstate ki le pon Marjolin inn bien avanse e donk pou al termine biento. Li enn gran ameliorasion, enn gran soulazman pou lapopilasion de Cité la Cure. E isi osi, donk, enn landrwa kot pa ti aksesib, zordi, avek bann travo ki'nn fer, donk, lapopilasion mem deza inn montre so lapresiasion pou sa bann amenazman ki pe fer la. Alor, wi. Premier ministre, wi. Surtout question qui fait la une de l'actualité depuis ce matin, c'est déportation de Shamin Govindokas. Vous êtes au courant de ce cas ? Ben, premierman, mo pa konn lapersonn. Dezieman, mo pa okouran ki'nn pase dan enn lot pei. Quand même un citoyen de Maurice qui est déporté. Wi, me mo pa okouran, mwa, ki li'nn deporte. Ben, pardon ? On pourrait prendre sa question avec l'autorité de Dubaï. Ben, si li dir li'nn deporte, mo ti a kontan kone, li kapav dir nou dan ki sirkonstans limem. Li bizin kone, non, dan ki sirkonstans. Politique derrière ça. Pardon ? C'est-à-dire, selon lui, il y a un move politique derrière ça. Alors, quel est le move politique ? Se sa nou pe demann ou. Me ou demann mwa, li, li pe dir, ou demann mwa. Mais quand même, un citoyen. Se inkrwayab sa, ki enn dimoun dir enn zafer, ou vinn demann mwa sa. D'accord, mais seulement quand même, il y a un citoyen de Maurice. Qu'en est-il du move du gouvernement mauricien ? Me kel move ? Li'nn rantre, mo krwar li'nn rant Moris, li pa'nn gagn okenn problem, non ? Ben, mo atann ki li, omwin, si li kapav, omwin avoy mwa enn korespondans pou dir mwa ki'nn pase. Par rapport à ça, le suivi. Pardon ? Par rapport à ça, pendant la marche. Parski ou kone, mo pe tann dir li'nn deporte, et cetera. Me se pa koumsa ki kan enn sitwayin deporte normalman. Normalman, ena enn kominikasion ant lotorite etranzer a lotorite morisienn. Mo pa'nn gagn okenn kominikasion formel de enn gouvernman ki'nn dir ki enn mo sitwayin inn deporte. Mo espere ou konpran sa. Dakor. Mo pa kapav al dapre seki X, Y, Z pe ekrir lor, anfin.